Saluton al ĉiuj, jen Ivodia, via dio. Kaj hodiaŭ mi simple volas peti vian helpon. Do lastatempe mi starigis novan anglan videoblogon, sed mi ne starigis ĝin en YouTube. Mi fakte starigis ĝin en novan platformon, kiu nomiĝas Vidme. Mi elektis Vidme, ĉar ĝi ŝajnas interesa laŭ mi. Ĝi estas miksaĵo inter YouTube kaj Reddit. Do ekzemple en Vidme, se vi alŝutus filmeton al Vidme, vi povas voĉdoni ĝin supren kaj se tiu filmo ricevus sufiĉe da voĉdonoj, ĝi fakte povas aperi en la ĉefaj kategorioj kaj multe da homoj povas spekti ĝin aŭ almenaŭ vidi ĝin. Kaj se ĝi gajnus eĉ pli da voĉdonojn supren, tiam ĝi povus aperi sur la ĉefa paĝo de la retejo. Kaj mi ŝatas tion, ĉar ĝi estas malsimila al YouTube. Due mi elektis ĉi tiun platformon ĉar ĝi estas nova platformo. Ne estas tiom multe da videoblogistoj en ĝi. Do mi kredas ke mi povas facile krei videoblogon tie kaj akiri pli da sekvantoj de la platformo mem. Ĝi ankoraŭ estas juna, do espereble post kelkaj jaroj ĝi havos multege pli da spektantoj kaj ĝuantoj de la platformo kaj mi simple povas kreski kun ĝi mem. Mi jam kreis kanalon kaj mi jam alŝutis kelkajn filmetojn al tiu kanalo. Kaj nun mi petas ke vi simple iru al mia kanalo, estas ligilo en la priskribo, kaj simple sekvu min. Vi simple devas krei konton, ne estas malfacile, fakte estas samfacile kompare al Reddit mem. Do simple kreju konton tie kaj sekvu min. Vi ne devas spekti miajn anglajn filmojn. Mi komprenas ke multe da esperantistoj simple fajfas pri anglaj filmoj. Sed se mi gajnus almenaŭ 20 sekvantojn en tiu platformo, tio signifas ke mi povas kontakti Vidme kaj mi povas peti ke ili elstarigu mian kanalon. Kaj se ili elstarigus mian kanalon, tio signifas ke mi povas fakte submeti miajn filmojn al ĉefaj kategorioj de la retejo mem. Do ekzemple al videoblogoj, al amuzaĵoj, komedio kaj tio plu. Nuntempe mi tute ne povas fari tion, ĉar mi havas nur 8 sekvantojn tie. Do mi simple petas ke vi iru al mia paĝo kaj kreu konton rapide kaj simple sekvu min. Poste vi povas decidi mem ĉu vi volas spekti miajn anglajn filmojn. Kaj ankaŭ mi havas planon, ĉar mi kredas ke ĉi tiu platformo povas helpi Esperanton mem. Do post semajno mi intencas krei filmon pri kio estas Esperanto, kaj tuj kiam mi kreos tiun filmon, mi petos, kaj mi kompreneble denove sciigos vin pri ĉi tio, mi petos, ke vi fakte voĉdonu tiun filmon supren, kaj se tiu filmo gajnus sufiĉe da, mi supozas, voĉdonojn supren, tiam ĝi idus al la ĉefa paĝo de la retejo. Do, la retejo jam ricevis, mi kredas, ĉirkaŭ 10 milionojn da spektoj ĉiumonate. Do estas sufiĉe multe. Sed la plej grandaj videoblogistoj kaj tio plu en tiu kanalo havas kelkmil abonantojn aŭ sekvantojn. Do ne estas tiom malfacile, mi kredas, por ke filmo pri Esperanto atingu la ĉefan paĝon. Tio estas mia ideo, kaj se vi volus helpi min, simple iru al la ligilo, ĝi estas en la priskribo, kaj tio estas ĉio. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin, kaj mi kaŭzos al vi, ke vi forgesos ĉion, kion vi lernis pri Esperanto dum la pasinta monato. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn subtenantojn per Patreon. Donacu dolaron monate por certigi la estonton de ĉi tiu kanalo. Miaj ĝisnunaj donacantoj estas Sarah, Jean, Miguel, Bar, Tommy, Aleks, Jake, Rafa, Chuck, Craig, Marvin, The Igor, Kuba, Jacob, JZ Knuckles, Shane, and Greg.